Oke, kita sudah sampai di sesi 9, Introduction to Programming. Judulnya Jump Operation and Exception Handling. Tadi kita sudah melihat contoh sintaks yang memakai exception handling. Nah, sekarang kita belajarnya di sini. Setelah outline-nya ada jump operation, break operation, continue operation, label operation at break, label operation at continue, exception handling definition, try catch, finally. Baiklah, jump operation, additional control for looping. Jadi ini adalah kontrol tambahan dalam looping. Ada 3, break, continue, label. Nah, ini penjelasannya. Break to stop atau quit from inner looping, continue stop or but not quit from looping. Label controlling exit for break and continue. Break has been used at switch case 2. Oke, baiklah. Nah, ini break operation can be used in loop statement to provide additional control, simplify programming in some case. Caution of rushing or improperly using them, however, can make program difficult to read or debug. Nah ini contoh ininya, contoh codingannya. For bla bla bla, integer i sama 1, integer i lebih besar dengan 3 i plus plus. Nah ini nested karena ada for lagi dalamnya. If j sama dengan 2, break. Ini penjelasan keterangannya j sama dengan, kalau j itu sama dengan 2, eksekusi keluar dari inner looping, selesai berarti. Karena break, karena kita pakai break jadi selesai dan keluar, berhenti dan keluar. Value j sama dengan 2 and j sama dengan 3 nggak ditulis lagi karena j 2 itu udah habis. Looping ini harus pakai i plus plus j plus plus biar looping terus berjalan sesuai dengan pertambahan 1 maksudnya. Nah ini break operation, ini pasti contoh codingannya. Ini hasilnya di konsol. Nih contohnya. Oke, baiklah. Dia ini nentuin apa ya? Number number 20. Oke, ini maksudnya nentuin jika numbernya lebih kecil daripada 20, terus numbernya ditambah 1, lalu sum ditambah sama dengan number. Jika sum lebih besar sama dengan 100, selesai. Jadi number itu hasilnya 14. Hasil pertambahannya itu 105. Dia berhenti karena break ini. Oke, ini break operation in nested loop. Jadi dalam ada 2 kali for, ada for lagi, ada if lagi, baru break. Oke. Continue operation. Kalau break berhenti langsung keluar, kalau continue berhenti tapi tetap masih di dalam inner looping. Continue operation example. Oke, ini masih yang tadi, tapi kita ganti break jadi continue.
Ini hasil yang keluar nanti di konsol. Continue operation in nested loop. Break versus continue. Nah, ini perbedaannya. Break keyword breaks out of the loop, tapi continue breaks out of the current iteration, tapi masih stay in the loop gitu loh. Oke. Label declared before break and continue. Oh, ini buat penambahan aja label biar tahu nama. Oh, gitu. Exception handling. Nah, di dalam codingan Java ada 3 tipe error. Syntax error, salah penulisan. Logika error, ada bug, salah logika, atau runtime error. Nah, dibutuhkan penanganan terhadap error tersebut. Nah, makanya adanya exception handling. Exception, runtime error, occur while a program is running in the environment detect an operation that is impossible to carry out caused by exception. Exception sendiri an object that represent an error or condition that prevent execution from processing normal. If the exception is not handled, the program will terminate abnormally. Oh, maksudnya jadi runtime error itu terjadi saat program berjalan, tapi maksudnya mustahil untuk di run, diakibatkan oleh exception. Exception sendiri adalah objek yang merepresentasikan error atau kondisi di mana terjadi ketidaknormalan. Jika exceptionnya tidak dihandle, tidak diatasi, maka program akan error. Oke, ini handling runtime error menggunakan try catch. Oke, ini type of error generally occur. Jenis error yang biasanya terjadi incorrect input, arithmetic, object. Oke, baiklah. Nah, ini contohnya. System out print input number input next integer. Misalkan kita masukin huruf di sini. Nah, ini error. Akan muncul ini. Atau nggak usah jauh-jauh angka deh. Integer kita masukin 3,7. 3,7 itu koma 7. Dia nggak bisa karena itu double. Jadi dia error. Nah, muncul ini. Nah, jikalau kita pakai exception handling, kita masukkan try catch exception A, system out print wrong input, system out print thank you. Nah, ini yang muncul. Dia nggak, kalau tadi kan nggak kita pakai dia muncul error kayak gini. Tapi kalau kita pakai nanti dia tulis wrong input thank you. Dan program juga nggak berhenti, nggak force close bahasanya, masih tetap berjalan karena ditangani oleh try catch. Jadi ditangani kalau ada error, dia langsung menangani dengan cara memberikan, dia bilang wrong input, pasti dia bilang thank you. Runtime exception types. Nah, ini ada beberapa exception dalam runtime. Arithmetic, null pointer, index out of bound, illegal argument, dan lain-lain. Exception thrown by a method. Jadi eksepsi itu bisa dilempar juga. Throw, lempar dengan method. Nah, ini cara declaring exception.
Setiap metode harus state the types of checked exception in micro. Okay, throwing exception. A program that detects an error can create an instance of an approach exception type and throw it, throwing an exception. Nah, ini pengertiannya. Example a program, contohnya exception. A program pass a value to a method and argument must be non-negative but negative argument is passed. Nanti muncul, kita masukin muncul wrong argument. Nah, ini catching exception untuk menangkap exceptionnya. Codingannya. Finally, kapan digunakan if you want some code to be executed regardless of wherever the exception occurs. Finally ini intinya dia akan terus dieksekusi, mau program error, mau program yang error, tetap berjalan gitu. Dia nggak peduli gitu. Jadi finally can declare without catch. Jadi finally itu bisa berdiri sendiri. Ini contoh sintaksnya. Oke, try langsung finally, nggak usah pakai catch. Nah, ini contohnya. Input number 3, input divisor, harusnya angka kita masukin huruf, jadinya error. Nah, ini muncul error tapi tetap ada tulisannya thank you. Nah, ini finally tetap berjalan gitu, nggak stop. Oke, disadvantage try and catch. Setiap program pasti punya kelemahannya. Seperti try and catch membutuhkan waktu lama untuk eksekusi, membutuhkan memori lebih banyak, need handler searching, tapi ya juga ada kelebihannya. Catch complex error, easy to read and modify. Nah, tapi sebenarnya try catch ini adalah sebuah yang vital di dalam programming, sebuah hal yang penting, fundamental, dasar. Karena kenapa? Karena kita harus mengantisipasi error dengan ini. Kalau nggak ada ini, kalau error berarti habis, tidak berjalan lagi programnya. Itulah. Jadi penting. Oke, baiklah. Nah, ini contohnya, misalkan dari exercise kita ambil contoh. Kita mau bikin ini username password. Kita butuh ini supaya tidak error atau salah masukkan tipe data, kan misalkan huruf dimasukin angka atau angka dimasukin angka integer, dimasukin angka double. Oke, baiklah, sekian yang saya pelajari sesi 9. Terima kasih.